Horlama tek başına bir hastalık da olabilir, aynı zamanda birçok hastalığın belirtisi de olabilir. Hiçbir sebep olmayan horlayan kişilerde bile vücutta bazı problemlerin ortaya çıktığı kanıtlanmıştır. Ama horlama ile birlikte en sık olarak uyku apne sendromu ortaya çıkar. Bu nedenle herhangi bir şekilde horlayan bir kişi kendisi fark etmese, yakınları söylese bile mutlaka bir hekime başvurup detaylı incelenmesi gerekmektedir.